Isang dapa na iyang ilong. Nakana, gani oh. Tara ko, Bin. Oh, di ba? Pa-heart akong ilong. Tinakaana lagi yung ilong, Teo. Tinakaana yung ilong, Teo. Grabe, naka-heart. Tanawa, heart na kay Burma. Remember, kay ilong. Isda gita eh. Pa-heart na akong ilong, babe. Kanang diri ako nang matulis o tapos diri pabalik ka. Side view dito sa Pikas. Dili mo dalag sa inyo. Dito sa Pikas daw. Namurag i-injekan o na pampahubag. Gila pati. Gikontour naman ako na wala Japon. Kantor sabi. Tama na eh, ma. Dili na lagi na madala. Di ba guys, ingana man yung ilo mo, pero paingana din. Bye guys. Thank you for watching.